Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Ilbas Agil, alumni SMKN 3 Kota Bumi, jurusan mesin, tahun kelulusan 2010. Saat ini bekerja di PT Asnohori Indonesia, Bekasi, Cikarang Selatan. Bergerak di bidang otomotif, membuat full tank mobil, supplier Toyota, Daihatsu, Suzuki, Nissan, Hino, dan Mitsubishi. Saat ini lagi ditugaskan ke Jepang selama 1 tahun. Bagi adik-adik calon siswa-siswi SMKN 3 Kota Bumi yang ingin menggapaikan cita-citanya, segeralah bergabung ke SMKN 3 Kota Bumi. Karena di dunia perindustrian, skill sangat-sangatlah dibutuhkan. SMKN 3 Kota Bumi, Ganbate.